dim no. Indung nuro ya. Tireng jeng se tokok lah. Pardon, kado kave jinu vlogs family do tuman pan sitame. Langli tumpan so video nang wan pi ke lapen lo. Langli tum kisung thek lapen ke Cherap na cho hang polo. Lasi kado kave tame asap vet sitame Langli tum tak so scanner no. Scan ra Langli tum nang Ning rengme nengno sitame banjir pontha lapen ke kado kave tame video bang ke Langli tum lang pononga thek lo kicheng pen lasi Alangli tum ke men bang ke Rebika Timungpi lapen arong men bang ke dillai dongthevang pu lasi kado kave sitame Rapdun iksinang Langli tum Ning rengme nengno sitame banjir iktha lapen ke nilis tame banjir pon lo lapen ke Alangli tum kiso ta ajir ding piglo tang ho lasi kado kave tame Langli tum so scanner lo scan ra Langli tum Ning rengme nengno banjir pon tha don marli tum lasi kado kave karbeng long ara do an phan lapen jinu vlogs family do an phan sitame tuning ri lo Langli tum lang Cherap don pu si lasi nili ya video bang ke lan si kang ton lo